បាទសួស្តីអ្នកនាងបាទថ្ងៃនេះមានបច្ចេកវិទ្យាថ្មីមួយរបស់ក្រុមហ៊ុន Samsung ដែលមានឈ្មោះថា Galaxy A6+បាទអញ្ចឹងនេះគឺជាទូរស័ព្ទបាទអូខេបាទអញ្ចឹងចំពោះសេរីមកទូរស័ព្ទ Galaxy A6នេះបាទបច្ចេកវិទ្យាវាមានRAM រហូតដល់ជា 4GB ហើយ hard disk វា បា storage វា បា memory វា នឹងមានរហូតដល់ memory version វារហូតដល់ 6 32GB បាទ ចំពោះ កាមេរ៉ មុខ មាន ទំហំ 5MP ហើយ នៅ ខាង ក្រោយ គឺ 6.10MP បាទ ហើយ មួយ វិញ ទៀត ចំពោះ series ថ្មី នេះ បាទ បច្ចេកវិទ្យា របស់ វា គឺ នៅ ពេល ដែល យើង បិទ ភ្លើង បាទ នៅ ពេល ដែល យើង បិទ ទូរស័ព្ទ ថា lock ចា បាទ lock វា នឹង ចេញ ចា បាទ វា នឹង ចេញ មក ឲ្យ យើង មើល ចា ទូរស័ព្ទយើងពេលដែលយើងបិទទៅវាអត់មានភ្លឺអញ្ចឹងអត់មានចេញមកអញ្ចឹងតែចំពោះកាឡាក់ស៊ី A6+វាចេញនៅម៉ោងអញ្ចឹងអញ្ចឹងវាភ្លឺអញ្ចឹងរហូតលឹងអត់ដល់គេយើងឃើញមកដែរបាទអូខេបាទអញ្ចឹងកម្មចំពោះកាមេរ៉ាវិញកាមេរ៉ាវាភ្លឺកាមេរ៉ាវាពីរបាទនេះកាមេរ៉ាវាពីរភ្លឺបាទអូខេហើយមួយវិញទៀតទូរស័ព្ទកាឡាក់ស៊ី A6+នេះវាមានបច្ចេកវិទ្យាមួយគឺ setting បាទ scan midday អូខេនៅត្រង់ចំណុចនេះបាទ scan midday អូខេ fingerprint នេះ setting យកពាក្យ fingerprint នេះអូខេអញ្ចឹងចំពោះការ scan មកអញ្ចឹងយើង wipe password ទៅបាទ wipe password ដើម្បីអូខេតោះមកយើង wipe វាថា add fingerprint បាទយើង add នេះបាទអូខេអញ្ចឹងនេះកន្លែងនេះបាទកន្លែងនេះ scan ឡើងបាទនៅត្រង់យើងដាក់មេដៃយើងអញ្ចឹងមកបាទពេលដែលយើង scan មកយើងដាក់មេដៃយើងអញ្ចឹងមកបាទវានឹង load ឲ្យយើងអញ្ចឹងអូខេអ្នកឡើងនេះបាទឡើងនេះអូខេ Okay, let's scan them down to the back. But scan all the group of the right back. Okay. Jump with that, Tanya. Rotate your hand so then place. But continue. Okay. But. Okay. Now, pay the vision jump in it. Okay, how you back? Then you're done. Okay. Then you turn on. ឥឡូវយើងសាកពេលយើងបិទសោនៅពេលដែលយើងបិទសោគឺយើងឃើញអញ្ចឹងហើយតោះមកទៀតយើងបាច់យើងធម្មតាយើងបាច់ផាសវើដចូលយើងបាច់ផាសវើដចូលទេយើងចូលក្រាន់តែចុចមកយកចេះមកវានឹងបើកសោវាស្រួលណាស់បាទអូខេយើងបើកចុចអាមួយតុងនេះមួយបើតុងផាវើនេះមួយមកហើយបន្តមកមួយទៀតយើងយកដាក់ដៃមកអញ្ចឹងណាពេលដាក់ដៃដាក់ដៃទៅលើអញ្ចឹងមក វានៅបើកសោអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងយើងយកដៃយើងយកដៃអាមរៀបចូលហ្នឹងក៏ដាក់អញ្ចឹងទៅវានៅបើកសោឲ្យអូតូហើយបាទមួយវិញទៀតវានៅបំពាក់បច្ចេកវិទ្យាមួយទៀតគឺ scan មុខបាទអូខេអញ្ចឹងវាអាច scan មុខបានទៀតនេះបាទ scan មុខគឺយកពាក្យនេះ face recognition នេះបាទពេលដែល scan មុខ scan យ៉ាងម៉េចបាទ scan មុខគឺយើងគ្រាន់តែយកទូរស័ព្ទដាក់នៅពីមុខសាំពីមុខយើងមកហើយវា scan មុខយើងធម្មតាបាទវា scan ពីមុខយើងធម្មតាវាអត់មានអីទេហើយយល់ទៅបច្ចេកវិទ្យាថ្មីរបស់ Samsung នេះល្អដែរចំពោះ Galaxy ហើយតម្លៃវាក៏មិនថ្លៃប៉ុន្មានដែរតម្លៃវាត្រឹមតែ $365 មកដល់សុខខ្មែរបាទទិញនៅណាក៏បានដែរបាននេះកាក៏បាននៅវិចិត្រក៏បាននៅណាក៏បានដែរតម្លៃខ្ទង់ប៉ុណ្ណឹងបាទល្បាក់ប៉ុណ្ណឹងបាទ ហើយកាមេរ៉ាវិញយើងកាមេរ៉ាមកអេមបាទឥឡូវយើងចង់តេស្តកាមេរ៉ាអូខេតេស្តកាមេរ៉ាច្បាស់បាទកាមេរ៉ាវាមានកាមេរ៉ា 2 បើយើងចង់យកខ្លួនចែកនេះមកបាទកាមេរ៉ា 2 នេះខ្ញុំច្បាស់បាទចាស់បាទកាមេរ៉ាអូខេ
hay chấm của Android bên của Android cứ biểu version biểu biểu của cái bài chấm của Android nhé bài này và Android version biểu cũng vậy chứ Sony và Samsung và Xperia và chấm Android biểu cũng vậy chứ buồn và hai môi bên tiếp từ sẵn đi bây giờ thì đúng tất cả chúng lên chạy trước bạc bởi vì chúng lên bên bạc là những xã bao chúng riêng nam mua để dưỡng chọn sản phẩm bạc là chúng riêng một thỏa chúng riêng thôi chúng riêng chúng lên với ai cho tôi bàn bằng lên với tôi bạc chúng lên bạc chúng có chúng lên bạc hay chúng có video mình chọn nó thả rồi vì tôi ô bây giờ thọ tôi chụp bằng lần nào bà ok bà cho nên chưa tiếp đấy trong bàn thọ bà chụp bằng bà ok bà mẹ tên bà cầm đặt tiếp chụp bằng học bà xong lấy nó chụp bằng này bà để bị thoát bên trong mặt bà cảm ra mà em bà trong phút calendar anh bà calendar với số mình giao lại bà hình như mà chẳng install mà thế bà trong phút calendar sử dụng này vì miền phía mọt thà ngày đọc bơ thì ngày bốn ấy về đặt về đặt phía bóng bạch thông mà đá ở Samsung sử dụng môn môn vì ở miền này của nó vì thỏa viên mình ngày khai bằng tay vì ở đặt thà ngày bốn ấy về đại bà còn ta trong phố Samsung xử lý cái đó như việc đặt việc nâng ngày bọn tiền bao giờ mong bạn thả lâu cho năm nâng mình bọn ấy việc việc cho mọi giờ một bà nhỉ cái như việc đặt thả ngày đặt ram cứ nhỉ sẽ cái là một phay bay khai nào chứ khai đọc bọn sản phẩm trong và đi và ngày bốn bọn ai cái bọn ấy nhớ nè vì mình đặt ngày bọn chiết bọn ấy được bà đang nhập phố calendar với bà bà chúng tôi lên đờ hai mỗi bánh tiết bên miền ở bà này lươn ra hai mảnh tên bà của Samsung Sri đi bà lươn hay đồng lại với Oxford Lai Tê hay dương ai tình bà bàn bà hay Android bà dương vẹn em bà lươn nắp bà tụ sẵn thì bà có thể đi bà đem biết buôn trí biết bây giờ nhảy tới smart computer đấy bà tụ sẵn mua đi bà smart computer rồi bà rồi vì ở bên bê tông thế bà bê tông không bị ở bên thế thì đúng tới dương prao bê tông dương prao ta lưu stream mình mong bà ở bên bê tông thế bà bây giờ dương prao lưu stream đồng tay mà đồng ở bên bê tông thế bà hai tool option không cao chuẩn led cao ấy đứng vừa sáng bà vừa đi sáng một cao gì đó Android của Android cao nhất sáng bên tên mà không có việc hiệp đi sáng bảo vệ bất tử sáng bên tên bà bà hai nó không Microsoft em bị chọn một chỉ mùi năng nếu về để dùng thì chúng ta mở cái chỗ Microsoft app mới bà app mở phía bên miền Word, miền Excel, miền PowerPoint, OneDrive, LinkedIn bà cái chỗ mở cho mọi mong dùng bài set up thêm bà ok bà camera với nhớ là o xong đọc nhóm cái thằng là o cô đọc mỗi mấy chục bà là bà download là bơn lươn lớn hot của bạn sẽ ăn và có khi ở trong phố sử model Galaxy A và mỗi plus này vì miền pin bò và bò môi chất bò thật miệng bò môi bò đến gặp stand bò nâng bà bò đến cái nâng bà nâng thuê hạt bò gặp stand bà và bò đến kêu bà hai môi bên tiết ở trong phố Galaxy A và môi bà
បាទតកូល A វាមាន A 6ហើយនឹង A 6 plus បាទសេរីថ្មី0ឆ្នាំ2018នឹងមាន A 6ហើយនឹង A 6 plus A 6នេះទោះជានឹងតិចបាទប៉ុន្តែទំហំ RAM វាតែ 3GB បាទហើយអង្គចងចាំវា32ដូចគ្នាប៉ុន្តែអានេះហើយប្រើ CPU C អីខុសស្រាប់ខុសស្រីគ្នាបាទអញ្ចឹងអរគុណសម្រាប់ការតាមដានវីដេអូហើយសូមជួយ Subscribe ចំណែកខ្ញុំផងបាទ